temwa eye midnight na ye bowra Asia no mo Japan no mo o ebefa China no mo dia na che se eye awia yes eye bowra eye Dubai ne mpotem dia eye mid morning eye bowra UK meka London ni o my Ghana dia eye morning ene ye yawada mechia ya ne yawfo nyina me mamo nyina che mamo ha mamo ajo yawfo mechia chia mo yawfo ye mamo nyina ache nyamia medinate nyamia me iye ni David be ya adwere David se okodae na odae na de che ye na nyamensa no kutani mo enye ni penyina na okodae a otimi sorry ye no obi kwa akoda no okra se ochira aso ade che ye no wato mum ebi aka won paso ebi so ewu etekatama wabodwo mojare di wo mu afrosania na onyankopon a obo ho ban no na wo se o se bibi kire no akofo matches wo se o se bibi kire ura o bibi kire no yebeni na tikta if says Psalm 91 verse 11 na o se wa hye na bofo ama so on hye so na oho amazem enti enye nyankopon abofo hye ma o na wo sra bia ka de tie ka ho abasam ka ma no ho abasam ka ukru ho abasam ka oyire ho abasam enti na David say mami mu ade nyina nhire Awurade dem na anopai meka David na meka Jesse ba no na meka ohene David fulani ni no onyame de na oda esre so no de ohwe Jesse nwan no de Awurade soma odifo Samuel engoko kan no na obeye ohene ema Israel no de hon seven na me no kan yeka enwonwoma no oha ene enson Psalm 107 ye kan 1 and 2 na ye dia Awurade ase anopai nyankopon se ayeyi osase da ena anopai ose mo na Awurade ase na oye na nadoye wo hoda ma wona Awurade age won nkasa wona waje won afiri ahohiahiafo nsem amen MCR ya mofa nyame asem no to screen ani na afoforo so kabi Psalm 107 Psalm 107 verse 1 and 2 ena yekekan no osemo na Awurade ase na oye na nadoye wo hoda onyankopon ye na nadoye wo hoda verse 1 no nyamfa to so for verse 1 to so also give thanks unto the Lord for his good, for his mercies endureth forever. Amen. Onyankopon adoye no e wo hoda na adoye no na ebi asome no Jesus my God so obie wa no manyamente wo ne enano pay so wo hwe TV so wo tie radio so wo Facebook wo YouTube and I said TikTok no you see that worship center and ya share link no mama for join service me there radio say oh yes so there more
Jesus Christ. Sit down over form and ano payo. Every a dead draw dabesi ya wada and sheba as the moon sem no dog. Ebia yare ebia ekodaya de sabia owobia fa baby saso ebia nya baya mane ebi esika hye hawa to obi ba obi kuru obi man so ho aso ni nyina mo awrade ahwe ente ya shase na kinka nwoma nyankopon ya ma o se se wa na awrade asia na wa ye tiafo Ti David say ma me rem fi awrade ni yo ye pan the oje wo fre afidisonfo na fitie mu no enya awrade na wo wafa ma Israel kan enya awrade na bo ho ban ene na ye hwan se bia wa no da awrade ase ukoda da wo yade da ho nyina mo da so ti ase ma nyame nte wo na wo ye so Jesus Christ. Bible say born kwa na etiti ye ni nyankopon tem. Yes. Ose na won nyina ye born na onyankopon enum onyam no abowo. Yeah, James chapter 5 verse 16 so na dia se brade ho mnato se nyame hwehwe yakoma mu adwene mu akoma mu susue mu ni yoye mu ye ma se obi ayefo so bia awrade onfa nkyeye na enano pai ne na wotwe onyankopon ne mobru no ne na doye no ebiso aso yeso. James chapter 5 verse 60 was a monkey come on from so nkyekere mo ho. Monkey come on from so nkyekere mo ho. Na monyi mpaye mema wo ho.
na moyi mpaye mam homo ho na wasamo yade na masamo yade na oni patrene ade sre mu odin oni patrene ade sre de mu odin no etumi ye nneoma bebre na chese wanka onfo nsompo a etoda yare sakura wunya wo ayare sakura because we should confess our sins. Yes. Say na wasamo yade enti chese wanka onfo mso na ono nyankopon no onye dai Sorry. ye grenya me asem so abompa se ewrade fo so bia ya ye de ma ye insua ye sre body fa che o yesu dem confession time yesu Jesus. Nyankopon shira opi sa ojo Sompa first 7 Safe na ode wa fidie na to ha eye Sompa first 7 sa onya she link de ma obi bi nhwe bi a she link no na fa o comment and na Facebook no so as why she Aisha Dauda mujina so sana Benjamin tu ahine mujina so US UK amafo jina so patient mu ejina so sa so na Ruth Asamwa ejina so Portia osai emo ejina so mon share link no ma afofro so and follow program Ebraso say ti onyankopon asema ebe jina so e de abom paye ama ene demo no. It's time for the word of God. Say Sompa first service. Me ne metimu shia. Ye kan kire wo nyina ne say jawo hawo ni nyina mo ma urade. Na urade beye. Leave all to God. And God will do it. Jawo hawo ni nyina mo ma urade. Na urade beye. And now how they say what money and they say what done and they say and this is what you say man eh we are deal what you say ma what solid would do ya so adwendwen free fa ja ni nyina mo ma urade na urade eno na me bi say so onyankopon bibi ya urade yo nana na bio anano esuefo no say ye de ye nibdie ni ye nyansa aye bia wo pono so aso asoroche no ebo ehia ene abrabo mu asoroche storms of life abrabo mu asoroche edi ni pabinya se unhu de wonye me se jai how ni nyina mo ma urade na urade beye ene anope obi asoroche ebo no eye yade asoroche ya renti enede ne penyina paw ni penyina yiwa ma ya renti ebi akadem obi nteme nko bi nteme into one penny one pan na just offer phone esre sika ne yasen no bi wetimi atonura anom wetimi ayeden akọ hospital one pan na oni ama sese odwendwene ama adwendwene kura no abaye den achen yade na eda wo so ma me ne papa enye nkwa na wo yare o ni pa bi abasa so emoja betu obi ya poli to me ebi bubu ko da besada ayana sabia efisha poli palo eduasan wotwe wonyina wampaw wonyina bama mu ekuro
to Job. Job need us was sign. The year no power no. Enough for no power. Some one is what you be when yam. As we need name or mo jai ni nyina mo mawrate. E mawrade sawo ya de dia. Wa wo yare me no na e ka say. Ka so me jai ni nyina mo mawrate. Me so me jai ni nyina mo mawrate. Erade beye wate. Erade beye. Hallelujah. Amen. Obeso hweye, obeso tie ye. O se madwuma sem nyina aye bisi pasa. Mesika nyina ehye. Madwuma na egu. Obisa osofo egu awie, enya afa na egu. Ne de egu. Make culture say bibi nye rade yona. We are serving a living God. Onyankopon betima restore. Niyama bia na asay no. Yes. O se de funtum ne kankan 40 awie no. Me rade mesaya shana. We are serving the God of restoration. Yes. God can restore everything. Amen. Biara efru nsana nyame betima si anam. Amen. Enu na Sompa first service wo. Ababa wani abrante bi so 8 osofo. O say obema bi aba osofo no ko. Me nya na hwe oba na wabesisi me. No aduane mano obe yusume na woko. On kan di ntikura woko. Okwa wonkra. Bema bi so oba na ba wonkra. Oba bi so oba wonkra. Na abankrafo nyina mechiachia na adenti na mo amonkra no kamungoshia na nka modie ka modie ne die ka moye den ka ka mo akra osofo obi owo ni bibie bi oye adwuma owo ni sika ebi asifie akase dedem ebiebie nyuma hwe ka wodem a opekuru payire kura wonya bi obi kura se opepa ba ko pempo awo na ordinato ene ono ne bed ne ye king size o enye queen size o osofo opepa ba kwa daso ono ko munu kwa ene insu tobira ba awa ba me si jai ni nyina mu mawrade na awrade baye. Si jai wo hawo ni nyina mu mawrade na awrade baye. Awrade otumi ade nyina yo. Jesus. Ni din ba ko ya me de ye ayo. Oh yes. Se wo di kan ye bi. Netio. Nyamia beni netio. Nyamia be besum nyame da o. Sompa first service nyame aye hu no ye besom no. Se nyame wodi ka ye bia ma Abraham ne Isaac mu ne Jacob mu David mu ne tetefo na enye ye breso na nyame obesesa adwere. Obesa media ne ye adwumasua. Media ne ye sukuko. Ye memu aye ten. Boafo ni ho. Boafo pie ni ho obi soso ni de ne se wakopie obi man so obi kroso ne nkrata sem ne credit hours hawasa kotun obi man so chese wafa bie ni ho ma me ne papa ni ho se one on kan asem nchire no wo bi kroso mes wo bi jai kan wo bi yesu obewo che wada obewo che wo ma akwasem ka so kan Isaiah chapter 49 na o se so ba tempo be free ne ba akokwa omano no foriata no rade se men kan chiro se free na wotwe nyina me no kasafa onyankopon sra hwe ho God's visitation onyankopon sra hwe eno ne na wotwe nsama me no ka se nyankopon ko sra ne ma wo nyankopon ko sra ne ma yes na nyame ofri tete na ko sra ne ma no shase na wotwe firi se onyankopon ko sra Abraham nyame ko sra Abraham ene Sarah no se die me be sra ma me kan yi nyina abem me kan se afeda sese na mo anyaba ewo mo kukura brem na mo brem yes na onyaba to abofra de tin se Isaac. Hallelujah. Amen. Nyame be ba besra wo. Amen. Ba besra wo djuma. Amen. Ba besra wo mano. Amen. Nyankopon sra wo hwe no edi. Nkunimdie. Oh Jesus. Mo
TikTok ni nyina nyame besra mo. Amen. Mo amu Facebook ni nyina nyame ba besra mo. Amen. Mo amu YouTube ni nyina nyame ba besra mo. Amen. Mo amu hwe Tera One TV ni nyina nyame ba besra mo. Amen. Mo amu tie radios ahodo ni nyina nyame ba besra mo. Amen. Ya bosumi we. Eye na wotwi. Amen. Eye enede. Amen. Sabri America say Amen. Mo amu hwe firi obi man so obi kuro so nyame besra mo. Amen. You ahene mo nyame besra mo. Amen. Chief Kufo UK nyame besra mo. Amen. Patient UK nyame besra mo. Amen. Nyame baba besra. And then nyame asema ye gira so na Exodus chapter 3 verse 16. Say nyame baba besra. Say ko na ko boboa Israel mpanifo na no na ka kire won se Awurade mo nananom Nyankopɔn Abraham ne Isaac ene Jacob Nyankopɔn no ayi ne ho a kire me se hwe na meba behwɛ mo ene de ɔreyɛ mo wɔ Misraim no anyina. Amen. Amen. Go and assemble the elders of Israel and say to them, the Lord, the God of your fathers, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, appeared to me and said, I have watched over you and have seen what has been done to you in Egypt. Tiasama Onyankopon eka kire nipa ye friend say Moses. Baby I hear me then no say I have watched over you and have seen what has been done to you in Egypt. Onyankopon, God is watching. Osofo osuje die nyina onyame hwe. Oyade da onyina osofo nyame hwe wo. Osika sem nyina nyame hwe. Osofo bi hwe me utie me ministry ne de ekoso bia Onyankopon hwe. Send asam atamfo se asoleti awo ni pabonefo bi afafon e de se woni nam fie mu pese osewo ebra wase because wo ni papi soleti a Jeremiah se mama ye fire no nkuno enye AK47 no osofo enye pencil enye singeba enye double bar osofo double bar no bida etete de no enye bia enye sekan wasi ye de ano na bekun wo ani nyina na Nyankopon ye den ma me papa na so watie asem no o se na ba se me ba besram na metesro no de Egypt for de yemu na obo ha ebusua de yew ebusua ma pam ebusua mo no me ebusua bempo na okofiri mu a o bre na wasan yesen wachi ena nsuo toy nyina nsuo gugu nyina amafo sore ekwa adwuma na musum ebi afo ye ma me no mu bi e de robbers akekiri wote aso ni nyina mu atamfo soliti ase o ma no hwa tacha wonam obi afanso mu gina ka kwa nika hu nyina afo anso so efie ho no yese ufifie ho a ye mebie enwuma enti wadwuma no gua na eguo onioma wakra firi obi man so abanyina ya yoka aware a wakọ nioma agensemo obi man so a watu kwan nioma mu aye den obi man so weneje nansa obedi awere ho bosome weneje bosome obedi awere ho bosome miensa eno na Sompa first service say jani nyina mu mawrade na awrade nyame se masene aba yes se me ba beje won na nyame be bowura Egypt eye Israel eye Misraim Israel for no who say ampa nyame aba se bosome nyame ba besra wo amen na wo be hu say ampa nyame abesra wo se na wo twi nyame ba besra wo amen ene de nyame ba besra wo amen na nyame nsra hwe no e de ogie eni fa hodie akwa ho sane ene ahoto ene bre nipa ka se urade ene de yo bosome yo otwi na watchi de besra me besra me mano besra ma modeno
no mawadeɛ no makwantu sɛm mesika sɛm sukuu sɛm no mabusua no awurade bɛsra me bɛsra me yewa no bɔ mpa Jesus Christ. Say a cabresu some woman
onyame kosra Jabez na Jabez fere busu emu odem aso Jabez sra Awurade se utie wako a na wo bompa se Awurade se wo ba be sra wafena wo be sra wako a be so me ha oni Jabez ka o se me ma me de yaw ne wo me so me wo yaw mu na wo de say aware sem awosem adwuma sem ya be specific catch Awurade de o person o be sra o bi wa no se na Jabez sra Awurade no bi wa no catch Awurade Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Yes. Commit the day into the hand of God. Oh, Jesus. And now to the moon I day you command the day. O catch a rather say and a day a shira could be obetin some day obesre unsu obedin kunim unim kugu. We are praying, we are committing the whole day into the hand of God. Ye bomb by ye Deuteronomy chapter 28 verse 6 on or some were different by Yenshira, now Mofi Basso by Yenshira, Cassarate, a day, and then the Yabo and him, member, my Juma to Sam, my conscious day, and then your Abia, my demo, for the day,
Jesus Christ. Prayer number 3. We are praying against any evil agenda. Yes, Lord. We are praying against any evil dreams. Yes. Ye bonfire say, or bonny for the shisha, ye. Need die so basa be also so a din so bonny bebrel, a bebrel ma, a bebrel juma, a bebrel oyere, a bebrel ukunu, ye bonfire send, Cassa Radi Yesu. The for the shisha, ye. Any evil agenda. Any evil agenda. I break out. I break out. Any evil agenda. Any evil agenda. I roll back. I roll back. I roll back. I roll back. What yes so demo. What yes so demo. Ye Judges 4:7. So I see yen sibron some quite in open dane. Kasa ene day. So quite. Misu quite. Ye juma. What yes so demo. What yes. We are one about empire. What yes so demo. Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. I roll back and I break out. According to Proverbs 26:27. Or said the woman boba so how can she be any pierce and brown? And they said, Pia, I roll back. Yes. Hallelujah. Amen. Matthew chapter 18, Matthew chapter 18, verse 19. Now, more Facebook, YouTube, you know, one type I break out, I roll back, one type. Bible said the ebe chichene asase so no, onyankopon ba chichene no so. O se se ne GDS tie no, ebe yesa papa na mi GDS ade bia muni pattern for so. Amen. De nipa bi hihye ma ofidie bi. Yes. Yo tu amara bi ni nya kana to na. Amen. If said the Pharaoh susu se ko ba be ye Israel fo ni nyina. Nyame ma epokoko no foul. Yes. Yentie Matthew 18:19 no. Bio no kura mesemo se. Bio no kura mesemo se. Mumu ba no ya ano cross asase so. Again, I tell you that if 2 of you on earth agree about anything you ask for, it will be done for you by my Father in heaven. Yes, it ene me jansa nyankopon asem so se obibi a wo hwe na wo tie yen a wo ne ye bompae ene dey de nipa mienu ne miensa ye bisa no erade nyama ho erade nyama ho obibi a oyare ji wayare sa obibi a oyare ji wayare sa obibi a wo hwe yen wadwuma sam sika sam ye bisi basa enye ye enye ye enye ye enye ye wa wo ton ayento wa wo ton ayento so so ayentua
Jesus. Me bomb pa say ye to ayentua. Amen. Frato forma. Amen. Frato forma dwadifo. Amen. De tonfo. Amen. Dabodwafo. Amen. Fo wura adwuma no mo. Amen. Bi shop ahodo. Amen. Osa kese ne nketoa. Amen. Frato fo so mo mbre mo. Amen. Mo pebi akoto. Amen. Nyanyo ma papa nto. Amen. Nyanyo ma papa nto. Amen. Ka dwadifo kwanso kofo. Nyame ti na nemu kire mo. Amen. Nyame nyama adoye. Amen. Bompa ye mamu amu ya ban adwuma. Mu ya nkura adwuma. Mu ye nipa ni madome. Amen. Nyanya kopo ni madome. Amen. Ya kwantufo ba urade nim. Fo amutu kwan. Nyame ti na nemu kire mo. Amen. Hu mo mobo. Amen. Mama kwantuma sundwie. Amen. Bompa ma driver fo. Jesus gugu me fra passenger fo mamo. Amen. Jesus gugu me bompa se kwanso jojo nyame fa mo komra. Amen. Utu kwan nyame fa mo komra. Amen. Ne mamo ho masem. Amen. Bompa se mo amo appointment ne. Obi man so obi kuro so munya ni peni madom. Amen. Munya nyankopo ni madom. Amen. Bompa se mo amo peye fude nyame fa bantum yem. Amen. Nyame fa bantum yem. Amen. Bompa ware nyame nkasa mama ware mama. Amen. Wa weni da so asan. Jesus. Nyame awemu nya ne sakira na no. Ah. Nyame mokwanto ba bibia kwani. Amen. Ewurade nya wabrabo mu nsankyerene. Amen. Nyame nkai wo. Amen. Ntwe hyebre mu aboafo ma. Amen. Connected destiny helper ma. Amen. Yes to demo. Say nyame ye bi ma root. Yes. Of connected destiny helper. Eya boas mana. Jesus. Ye bi ma. Jesus. Yes to demo. James so say amen. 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 Kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ. Ɛna ma memfa nipa bɛyɛ sɛ enum bi ɛnan bi na onso so pɛ sɛ nyame bɛsra wa. Ɛyɛ MCR. Mɔfa yɛ numbers no ɛnto screen no. MCR Azuka Bema na Systematic Press mɛkyiakyia mo mamawakye. Mo a motie radio no number no nie ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and a 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89. 89. Praise God. Hallelujah. Oba pa odini baby okase free dia no pese rade besra o. Okay, I can sabre me ba edini kata awo ko. Ti someone can be pipe. Okase free. Okay, yes. Beso okase free mama. Pacho odene ho kwada so. Awurade me soma wasem eko afranche wode ne ho kwada so ne ba pokua ekoye ne CS awurade di ne mu kan awurade ma bibia anya boko no fa ne ho fa ne ba yes to them amen Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fro na je na oje mu awurade Pacho me pacho si asofia. Ya me se o ma me kwa dwumanye na on man e bambo ne yekese awurade wa France ni kunu ohia divine protection na adwuma sem so awurade o se kai na adwuma na adwuma enkoso wo yesu dem amen Amen. Praise God. Hallelujah. Kanti ka odini baby okase free na dia na opese awurade yama ebesra o Pacho, yes ewusu amaka janshin. Yedenya nyasina mesra me o medwuma sem ni ma wale sem. awurade eja wusu o se na ware sem na adwuma sem awurade kwasra no mana dance amen Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kanti ka odini baby okase free dia na oje mu ama awurade so mesra o papa. Yeah. Papa, I'm Seth Amens. I'm calling from Atadeka, Newland. God. It's all about my daughter in Maryland University, US. God. I'm praying for God to give her lab to do her PhD and financial support. May I know her name? Jennifer Amnes Beku. Awurade me bompa ma Jennifer obi man so obi kuro so ma onya ni penim adom favor from God and favor from men in the name of Jesus. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na opese rade yama. The friend me mama boat mama kase free de na
Papa me da me jo so sa me na de ate. E ko check me sugar so e kama. Everybody yade bi pese hawa from. Everybody Sunday yade. Amen. For yes so the gens to be to twa. Amen. Amen. Praise God. Praise Hallelujah. God. Udini baby okase. Jama for me den. E frame mata. E fikasa fi achena kro. E jama for me den. E da going to sem. E dance so. Everybody mata e chena krum ne back went to sem. Mama na pomode. Everybody Sunday yade. Everybody kwasra no wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Udini baby okase fro kenti kana die na opese everybody yema papa o mesra. Hello. Meet you, Casa Papa. Hallelujah. Casa, meant you, Casa. Oh, Yanton. Praise God. Praise God. Praise God. Oh, Frank, now what you went through a feed, no, now it's my boy. Yeah, you were free so higher, and so Yanton. Praise God. Praise God. Oh, just so. Praise God. Can't you count? Then, oh, Jamma, rather say, rather, Mackay, I was some perfect vessel. Show through a feed, no, Papa. Business. Oh, Casa Frame, Papa. I rather me small was some cut touchman, what was any business. I rather be slide a chuma, the sick as a man and pager. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kase furu na den o pese ra. Pacho, me diamo president ka na me company ya jeni DSC parent ke se wa de nsaka ya de. Awurade o ye yare safo, awurade ko sra wa fura mana yare sa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kase furu na den o pese awurade be sra on pay. Papa me pacho me kase fi man pontin. Ana pay dem pese awurade be sra say omo na dwuma sem sika sem ni papa no Awurade man pontin wa fura na dwuma sem ni sika sem. Awurade ko sra no. Awurade mana dance here. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kase furu na den na o jamo ma awurade. Because I for me the Lizzie met you. Pacho me so na ya na mu wa busi fi. Na ya basa. Aye chirisan abrabo ma chirisan da ye so basa bia me de Yesu din twa da ye no chirisan bia rade mpenguma rade mesraw. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Pastor. O dini baby o kase furu. Pacho Auntie Sarah ni o mi kase fi Akra mama meti wo. Pastor, me mami ase ni na yare. June Kobna yare, Junior yare, Stephanie yare. Omu na yare bi school hospital. Me no bompae. Erade me gira Psalm 107 verse 20 so. Erade se osoma na asem kosaya de. Baby bia o ma wo bia nyame ayare sa entomo so. Amen. Yesu demo. Erade me payare sa ma won. Amen. Amen. Praise God. Praise God. When Timmy Enyina so sambra biom. Praise God. Praise God. Oja so kasa. Praise God. Hallelujah. O deni baby o kasa fro na de na oja mo merade. Pacho kase fi da ba from Jensua. Pacho mi sama wale semu. Rade mama na mi anamo so hope. Jemfu ase na waresem erade besra na waresem. Ose hia bambo na busua. Amen. Hallelujah. O deni baby o kasa fro na de na oja mo merade. Kase fi tebo. Idinde na nedu. Kemi jama puru be. Ema rade. Eni mami apuru be ma rade. Erade wakwa na du tebuom ose oyare o ma me so yare. Erade ye yare safo. Kristo man tampiem o de saya. Erade mesra mo wa yare sem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa.
Udini baby okase fro na dia na oje mma Awurade se Awurade mesra wo. Papa me se amina. Bebe me yarasa emma kwantio omo krata omo ha odesi papa. Awurade amena ehia pomoden ne mashebre omo kwantu ne krata se Awurade yama wo Yesu demo. Amen. Amen. Last caller. And I'm here branding to me for ofrefo utwatoro. Praise God. Praise God. Hallelujah. Can take out udini baby okasa fru na dia na oja mo Awurade se o message. Because of Kokoso, but I'm aware name the Juma Yen music custom. So we are the Bob maybe I confirm me. Awurade Kokoso wa kwa se na ware sem na Juma sem music sem. Awurade kwasra no. Awurade mana dance manu man koso no. Wo Yesu demo. Amen. Amen. We dear mom of friend na mo fa nche enti me fa ko bia biam na sign out o friend me ne team ye no bekasa na me bon kai se mo ya mo say me pese me be hu sofo me pese me ba sofo nche ya wada bia na sofo ene na sofo ene team no etrans ye canceling enti ene ya wada efra no pa ye sorry ya cancel no ekosha se no nse ya ekosi ewia bese no mienu mo oba obeba beto yen yankopon hiraw saa so na me bon kai se boso me dwuye eda eye fifth eye wochena fiadan eye watch night ye betu boso me ni nyina aja kwa Awurade nim me yasra Awurade ye Awurade nya se na wote adanse ekokoso ne na no adanse ekokoso anopa ne na nwumre nyina nyame ne fa me so me ne mitim no so ti wo pa to oye ba ko pabra me kira wo de fa ye na wo so be di adanse so wote adanse so fo kira me de me nkoye won so wo ba me kira wo de koye na nyame ebe mo wadi adanse nyame kusu a osra ne ma na won so me hya obo e wasafo Awurade dim se obi man so obi kuru so baby bia wo hweye na oti ye nifri bia onyame ebe ba besra. Amen. Have a good day. Sabrede yanko na yanko fa no nsia kase bono emrew. Bye bye. Bye. Wante unipeduase a wote ayaresase esono se wa pomodin ana esono se wa hodin yare bia woni efri timanu maduro abra wonim yare no kofa bai we eye 21st clinic yimina so a ye de sayare wo 21st clinic no yare a amanfo titru ni abrochirefo enim se yesa pa no ene yare efe ne se sciatica se ye ka se sciatica eye ehuma bi a efri osisi achi se de hu wo screen so yi fa wo to ase fa wo nantu besi fom aya na etwetwew eye wo ya itutu titru ni anajo itimi kan na ba ko pe se de hu na ema se wonante akakra na ye wo ya untimi na na so etimi ma mpabo akrampo wura uhu 21st clinic ibenya botre achirechiro mu wahu se yare na eso afa osisi achi ni nyina no ewani efri ye lab emoje mu ahwehwemu bia ubehia no ye de mawo ye sanso etwa scan se opesu hu se de enwoma sitie ewo yefunu mu pesu hu se akora ne da ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nwoma nyina no etwa hu mfuni ne ye hu ade property a e hawo na ye wi a ye de ebibidru a ekwa anim ye ye hwehwemu customizing highly efficacious medications and ye de ema wo say what 21st clinic no ye gidi say enyoma ema ye yare wa asase su nyina enemre yi mu no dodo na no efri yenuane di mu enti se aduro foforo ekofa yenum akwa ewo sendro no ehotie eso no efidi a ye de yehwehwe mu
ɛna sono mfidie a yɛde sa yareɛ ɛwɔ 21st clinic na yɛ branches no ahodoɔ no ɛdɔɔso to bɛfa number yɛ ɛda screen so na wafrɛ ɛsiane sɛ yɛwɔ Accra, Kumasi, Techiman, Nkranza, Wenchi, Sunyane, Brekum, Goso, Debiso, ene Dwaboso. Chesemfonia uhu nyina no every 21st clinic. Fre ye number mienu egu screen sui. Na yenchro yasue ya ebenwo. Se eye akoma yare. Esichire yare. Otu asintini atwetwe wayase etutu typhoid ulcer ayamkro oboa no ehyehyew wachikase no eye wo ya etutu wodwunso ntentem ohunam nyina adwa wo se de de mokwa ye ho no ka wakoma to yem frɛ ye call center for no sisia ewo 0540 311 311 0540